Саба үктээн кээһиэм этэ, Үөһээ дойдуттан үргүөр үргүйэр буоллаҕына, түүлээх үтүлүкпүнэн бүөлүү анньан кээһиэм этэ. Мин обургу хааным хойдон, хараҕым уоттанан, хасдыым кэҥээн, садаҕа быһан, салама ыйаан турдахпына, дьиккэ тилэхтэммиттэрэ, адьарай атахтаммыттара, босхоҥ боргуйдаммыттара, сытыкан сырайдаммыттара, уоттаах харахпын утаран, сытыр-сымарҕан тыыммын сынтаран, туох бэйэлээҕи утарылаан кэлэр да үһүө. Кэлбитин да иһин түөһүм күүһүнэн төннөрүөм, элбэҕим эрчиминэн эҕиннэриэм этэ диэн олорбута үһү. Ытык этэ сиппит, ырҕа дьаама туолбут хойуутугар бүппүт, убаҕаһыгар чачайбыт, кэҕэ саҕа кэргэнэ да суох буоллар, кэлтэйдии киэбирэн олорбут, чопчу саҕа доҕоро да суох буоллар, тойомсуйан олорбут. Били гынан баран тэһийиминэ тиргиллибит, тулуйбакка тургулаабыт саҥардыыттан бэттэх сүгүн утуйбат буолбут. Үгүлүүрэ үскээбит, хаһыытыыра хара баһаам буолбут, сир хотону сиидэлии тэптэрэн көрбүт киһи диэбит, Үөһээ дойдуга добун халлаан үрдүгэр тоҕус биистэрин ууһугар тордуккалаах уу курдук, ньоймоҥнотон көрүмүнэ диэн дуумайдаммыт, алларааҕа дойдуга аат бииһин аймаҕын киирэн атыйахтаах уу курдук айматалаан тахсыбыт киһи диэбит, үүрэн кээспит үрүҥ сүдэрик сүөһүбүттэн ыйаанар ырыган тардыстар далаһа миинньэр миҥэ тарбахпынан талан сөмүйэбинэн сүүмэрдээн аналлаах аат сылгыны булан ыларбын диэн аҕыс илээх саҕалаах, айгырастаах, силиктээх, аһыныылаах, ахтылҕаннаах, ахталыйан үөскээбит аан ийэ дойдутун диэки аа-дьуо атыыр оҕус курдук алтахтыы тузбута, ириэнэх буору иэччэҕэ диэри илдьи нуоралаан көрдө, тобугун хараҕа диэри тоҥ буору тобулута түһэн көрдө. Сиилинэйдии сибэннээх, бухатыырдыы моһуоннаах киһи буоллаҕым доҕонук диэн сыһыыга сылдьар сылай сиэллээҕэр уһуу ундаа сиһигэр уҥа харытын уураттаан көрбүтэ отой уйбатахтар үһү. Хонууга үүрбүт хоноҕо муостааҕын хордьоҥун бэрдэ уйаарай диэн хаҥас харытын ууран көрөттөөбүтэ хаптайан түһэн бара тураллар. Мантан харыс ханньаабыта, илии эхтибитэ, түөм төннө санаата. Күөх от көрүөлэрэ хардан от хаһаалара эбит диэтэ, дьип-хаан дьиэтигэр ой хаан ордуутугар ыарахан ыыспатыгар ынырык хаанын көтөҕөн ыт киэбин ыҥыран тахсан түөрт бастаах атахтаах, талааннаах сыайдаах, баһырҕастаах дьүһүннээх хара басгыл хара түүнүм барыйан тиийэн кэллэ. Күн хотун түҥнэстэн түһэн барда, им хотун иҥиэстэн барда, отун дьахтар күнүһүн курдук кубарыйан сүтэн барда. Онуоха туран тохсунньулаан төрөөбүт тараха сылгытын дьогдьойор саалын тус иннигэр чохчолоото, ахсынньылаан төрөөбүт араҕас сылгытын хантайар хаһатын харчы кэбиһэн олорон хараҥаҕа аһыыр хаас курдук хааланан кэбистэ. Улар кыыл курдук олойон олорон уктан кэбистэ. Ол гынан баран кэтэҕэрииҥҥэ киэҥ нэлэмэн оронугар үүһүгэр үллүнэн, кииһин тириитигэр кистэнэн, сылбараҥ маҥан сылгы тириитэ сыттыга сыта тэриннэ, Элэмэ сылгы тыһа этэрбэһин эһэн кэбистэ, суус тириитэ сонун сулбу биэрдэ, ынах тириитэ ыстаанын ылан кэбистэ, умса хото охтон утуйан барда. Муннун тыаһа муустаах үрэх болоһолоон сүүрдэрин курдук буолан барда, таныытын тыаһа таастаах үрэх тарылыы сүүрдэрин курдук тардьыгынаан утуйар уйанньалаах эбит. Көхсүн тыаһа күстээх үрэх күрүлүү сүүрдэрин курдук күрдьүгүнүү утуйда, 9 арсыын туоралаах, 30 арсыын уһуннаах, 9 сиринэн туорайдаах, 8 атахтаах ааттаах тиит алын өттө адарайдаах эбит. Онтуга холоон туруору анньан көрдөххө 9 арсыын тахсар киһитэ эбит. Ити кэнниттэн тэҥнээх күн тэмтэйэ ойуута, холоонноох күн хончойо ойон тахсыыта сулбу ойон туран, алын таҥаһын хаайа туттан таҥынна, үрүт таҥаһын үмүрү туттан таҥынна. Хара ийэ түүнүм хара дьайа сыстыбыта буолуо диэн хаан далай уутунан хастыы анньынна, күөх ийэ түүнүм күөх дьайыҥа сыстыбыта буолуо диэн күөх далай уутунан көҥү анньынна. Күтүөт таҥаһынан көҥү соттон кэбистэ, анаммыт аһын аһаата, ити гынан баран санаата оонньообут киһи эһэ тириитин тиэрэ таппыт курдук дьэбиннээх иэдэстэннэ, торҕон бөрө ньуурун туруору туппут курдук, толугустаах ньуурдаммыт, күүстээҕи кытта көрсөр, бухатыыры кытта булсуһар. Ааттааҕы кытта анньар анабыллаах таҥаһын ылан кустук курдук куоһанна, сир курдук симэннэ, ох курдук оҥоһунна. Уолан киһи уоһун хааны уҥуохтаах, кыыс дьахтар имин хааны кырааскалаах, алта кырыылаах аҕыс куоһахтаах, аалыылаах уһун дьулуо үҥүүтүн хабан ылла. Хаҥас илиитигэр тутта, уҥа илиитигэр 30 болгуо чулуутунан уһаарыллыбыт, уһуллан оҥоһуллубут олуурдаахха туттуллар уһун куйаар батаһын таҥнары тайахтанна. Аҕыс иилээх-саҕалаах, айгырастаах силиктээх ахтылыйан үөскээбит аан ийэ дойдутун аллар арыытын диэки аа-дьуо алтахтаан барда. Уоҕурбут киһи быһыытынан онномон уураттаан, кыыһырбыт киһи быһыытынан кытаанах сиринэн үктэтэлээн барда. Аан ийэ дойдутун аҕам маһыгар, ийэ байах дойдутун ийэ киин маһыгар киирэн, илин өттүнэн эргиччи хааман баран, иҥиэттэбээн көрөн турбута. Дьиэ аанын саҕа дьэллэм хаан дьабалаах эбит. Ол дьабатын диэки супту көрөн туран, өлөөбүт уоһун өһүллэ хоммут уоһун хоҥнордо, хоһоон олус хоһуйда, тойук туойан тыбэтэн бардаҕа ити. 9 иилээх-саҕалаах, нохтолуйан үөскээбит, торолуйан тахсыбыт толох үтүө дойдум иччитэ, туойар тойукпун 9 үөдэҥҥэр толору содуоҥнаан тур, этэр тылбын икки дьэттэ таас кулгааххар дьэппи сэмиэрэн олор, олор эрэ. Аҕыс иилээх-саҕалаах, айгыр-силик ахтылын үөскээбит аан ийэ дойдум иччитэ аан дархан хотун эмэн ытык этим ситтэ, ырҕа дьаалым туолла, туолу куҥнаатым, толору быччыҥнаатым, толоонноох ньуурдаатым, дьоһун туйгун сурахтаатым, көрдөһөр тылбын көрөн тур, этэр тылбын эттээх хааҥҥын иҥэрэн олор. Ыҥыыр сыттаах ыарыыланна, титирик орон ньиргиэрдэннэ, адарай орон аргыарданна, сон сабыы сойунук буолла. Атын арыыга туспа дуураасы бэйэккэ үрдүк ааттаахтарынан, үтүө төрүттээхтэринэн, үчүгэй дьахтардааҕынан, өлөссүүлээх үөлэннээҕинэн өҥүйэлээн барар күнүм буолла. Урааҥхай буолар ончобун утумнаан, киһи буолар кэмин кэмнэ, саха буолар нэҥдабын саҕалаа. Орто дойду хотуҥҥа уйулаах оҕо Туспа Дуура сибиэкки үрдүк ааттаахтарынан, үтүө төрүттээхтэринэн, үчүгэй дьахталлардааҕынан, өлөссүүлээх үөдэҥнээҕинэн өҥүйэлээн барар күнүм буолла. Урааҥхай буолар оҥчобун утумнаан, киһи буолар кэммин кэмнээ, саха буолан ньаҥнабын саҕалаа, орто дойду хотуҥҥа уйалаах оҕо иитиллэрин, күрүөлээх сүөһү үөскүүрүн күрүө дьон тэнийэрин курдук түҥнэстибэт өлкөмүн төлкөлөө, тыйыс дьылҕабын дьылҕалаа, өлбөт үтүө сүбэбин сүбэлээ. Ол туохтан диэтэххинэ, бу дойду буора уйбат бухатыыра буолбуппун, сири уйбат сиилинэйэ эбиппин. Сыһыыта сыспат сиэллээҕим уҥа харыбын уйбат эбит, хонууга хороҕор муостааҕым хаҥас харыбын уйбат эбит. Онон хааттаран харгыстанным, ыйанар ырыгаммын, тардыстар далаһабын, көрүнэр көлгөммүн аҕыс кулугуулаах. Айдааннаах аартык хотуҥҥа аргыс гынан барар аналлаах ааппын ыйан-кэрдэн биэриэххэр төһөлөөх болой күн эбэккээ. Үүнэр ыҥыырдаах үтүө тылбын өһүрүмэ, истэ сэрбэҥнээ, көрө чөрбөҥнөө, кэскиллээх кэбирдээх кэтит тылбын кээһимэ, сүүс сүһүөххэ сүгүрүйдүм, хоолдьуктаах хоҥкуйдум, көмүс уйам, көөн кииним, күбэй хотун эбэм, көрөн баран чыпчылыйах иннинэ, этэн баран эҕирийиэм иннинэ, этэ тардан биэриэххэр төһө хайдах буолуой эбэккээ, диэтэҕэ. Ити кэлин өттүгэр дьиэ аанын саҕа дьэллэн хаан дьабата, били хатын киэнэ тэлэллэ түстэ. Тэлэллэ түһээтин кытта көрө түспүтэ хаар курдук баттахтаах хамыйах хаан курдук хааннаах көҥү түспүккэ дылы иэстээх көҕүөрдүҥү эмиийдээх, көнтөс кураҥа көҕүллээх көлөһүннээх сүүстээх күүгэннээх кытыстаах күбэй хотун эмээххин дьахтар тахсан кэлэн туран тус соҕуруу диэки суптуйан кээһэ турда. Хохотолор тииһин быыһынан сыыйан сыппайан субу курдук диэн тойук туойан барда. Самантан кыһыҥҥы күнүм кырыалаах мас быыһынан кылабырды ойон тахсарын арыы арҕаа өттүнэн суптубаран истэххэ, аҕыс ааттаах өрүс баһа айгыллан тахсан, аҕыс аалыныскай хайа буолан адьырҕах кыыллара ардырҕаһа туралларын курдук анаарыйан көстүөҕэ. Анарааҥҥы өттүн диэки аһары көрөн истэххэ, тоҕус туйгун байҕал туллар чолойор быһа тутуһар түһэр тоҕус чочуонай хайа логлоһон көстүөхтэрэ. Үрүҥ иэдэс өрө көрөн тахсыбыт уһуктаах тумустаах сур күүдээх аннынан супту сүүрэн тахсыбатах икки атахтаах иннинэн сырайдаах эт мэҥэгэй тыллаах эрдьигэнин бэрдэ иннинэн өрө хааман тахсыбатах хайата буолар. Ол өрүт өттүгэр өрө хааман таҕыстаххына хоҥкур төбөлөөх хоҥноҕор кытырыктаах хоппоҕо силистээх хохур мутуктаах хохудал лук мас үүнэн турар буолуо. Онно өйдөөн көрдөххүнэ өттүнэн турар тибиилээх ньилбэктээх, холоруктаах хоннохтоох оборчо дьалхаан кутуруктаах, уот эрэһэ сиэллээх, үс чиэппэр кураҥа тимир эрэһэ түүлээх, үс сиринэн мөҥүөннээх систээх, бэйэтиттэн үүммүккэ дылы толору сэптээх отут күннүк сиринэн уот оҕурҕан тыыннаах уордаах хаарыллан улуу дьулурҕа уһар күлүк, уот сындырыс ат диэн аналлаах атын ол турар. Тоҥ күрбэҥин аһылтынан итии болгуонан саахтыы турара буолуоҕа. Ол тиийээккин кытта үөрэ саннын саҕа үөрэ дьаххам айаҕыттан уотунан уһууруо, тар уһаатын саҕа тарпа буура таныытыттан муустах балаһа куораҥын өрө таҥнары ууһутуоҕа. Аналлаах аргыһын иһирэх иччиҥ туһааннаах тойонуҥ орто дойду хотуҥҥа үстээх хаарыгар үрүллэн түспүт көтүллүбэт күрүүгэ тулаҥнаабат тулуура байааттыбат маҥаната өрө тутар үҥүүтэ таҥнары тутар чапсылҕата көхсүттэн тэһииннээх күн өркөн бииһин көмүскэстээх күтүр бухатыыра адьына хаан аһыныылаах аатаах буолуна уолар долгун арыыга остоолбото буолан үөскээбит уол буолан бухатыыр диэн тиийэн кэллим. Сордоох содуомнаах суол ийэт хотуну тобо күммүн кэллэ, алдьархайдаах айдааннаах аҕыс кулуккулаах арҕаа айан суолун аргыснар күн буолла. Толу куҥнанным, толору быччыҥнанным, дьулуус кунум туолбута буолуо, кирис кэтэҕин кэтирээбитэ буолуо. Тохтоо, болҕой нохоо диэ. Хантан айылгылаах туохтан тууралаах, кимтэн кииннээх туох аҕалан тартарбыт ат сылгытын айан айаҕырдын диэтэххинэ, былыргы дьылга урукку үйэҕэ сэттэ күнүс сиринэн, сиэл байах сиэгилээх отут түннүк сиринэн, унаар салама оҕуруоттаах тоҕус күнү сиринэн, нолуор тутта дурдалаах, чороон айар чуолкалаах, нолуор куйаас тыыннаах, уолусхан кулун уруйдаах, умнуллуо сүппэтэх уолбан уолбат ойбон буолбут, умуллубат уоту тэрийбит, урааҥхай адьынаны утумнаабыт уордаах хаан Дьөһөгөй сэрэ түгэҕэ биэтиттэн сэттэ ат кун төрөөбүтэ. Хаҥхаллаан хараҕата буолбут хаҥха буура аттыыр аҕалаах этилэр. Онтон уччугуйдара ол буолар. Былыр эйиигин алталаах хааргар ханаабыттара, үстээх хааргыттан өлүүлээбиттэрэ. Дьылыгырыыр дьылҕа баар хотуҥҥа дьылҕалатан түһэрбиттэрэ эйиигин. Дьэ, тоҕойуом, ол көрүнэр көлгөҥҥүн, ол миинэр миҥэҕин миинэн бараҥҥын сордоох сумахалаах соҕурууҥҥу халлаан суккудьуор таас ааттыын диэки соноҕоһун оҕотун салайан көрөөр. Ол баран истэххинэ ааттаах муораны алҕаһаан атыллаан улахан байҕала оломнотон сирин быһа баранан тоҕус киһи туутун баһын курдук чолойон тахсыаҕа, халлааныҥ быһа хайыһар баһын курдук таҥнары ханарыйан түһүөҕэ. Ол түһэригэр тиийдэххинэ үтүө киһини өттүгүн баһаҕынан кураҥнаах, саар киһини саннын баайыытынан холобурдаах, куччугуй киһини кулгаах тааһынан кураҥнаах, тоҕус саһаан туоралаах хорур таас аартык тоҕус суол тимэҕэ чочулаһан тоойуллан ааһар, аҕыс суола төрдө айгылан ааһар, хапчаан таас аартык устун баран истэххэ сир халаан ымсыыта, алталаах адьырҕа кыыл ааһата. Аалса турарын курдук дойду буолуоҕа. Күн сирэ баранан, көмүс тимэх саҕа буолан, күөгэйи сүтэн көстөр дойдута, ый сырдыга баранан, алтан тимэх сырдыгын саҕа буолан сандаарар сирэ буолуо. Көстүбүт бииһин аартыга күн сирин аартыгын кытта көрсүһэр сирэ буолуоҕа. Онно батын барбалаан истэххэ, суоруна таас курдук холоруктуу турар таас эбисиэҥки дьиэҕэ тиийиэҕиҥ. Онно аллараа дойду Арсан Дуола аймаҕыттан абааһыттан ааттааҕы сыдьар киһи сылыктаах, хаамар киһи хаһаастаах, кэлэр киһини кэмчийбит, барар киһини бараабыт, элэҥниири эһэн эрэр, сүөлэҥниири сүтэрэн эрэр, тиистии килэйэр тимир килэ диэмир бухатыыр дьон дьолго туйгуна көстүбэт күүстээх тахсан көмнөхтөөн харыйа курдук күн сымааҕын күһүн өркөн ууһугар көүрэлэтэн түһэрдэ. Хаардаах дьыл курдук хара нүнкэн санаатын хаан сибиэт хотун хамныыр харамай киһитигэр сүөһүтүгэр хатааһыннаах дьыбар курдук хаалларда. Улуу күтүр уллуҥ сырай, удьурҕай моой уйаланан одууламмыта онус сыла быйыл туолла. Онтон бэттэх иитэр сүөһү кэҕиннэ төрүүр оҕо төннөр, үөскүүр сүөһү өлөр, дьоллоох ыччат чордонор, дьоһуннаах сүөһү дьоҕуруур. Дьоллоох тунах дойду дьоһуннаах маһа дьоллоох томторугар туман дьураа санаата тохтоон хаалан ото-маһа иччилэннэ, уута-хаара оһоллонно. Ол обургуну алатыынын аспаннан, тугуй тыынын тутаҥҥын, көмнөхтөөн харыйа курдук күр-нүкэн санаатын көтөҕөҥҥүн, хаардаах былыт курдук хара дьайан тыыннан халбарытаҥҥын, үрдүк аатын сүтэрэҥҥин, үтүө сураҕын үлтүрүтэн ааһар эрэ тоҕойуом, оҕолоох сэгэрбин лабаа таппатын, учар охсубатын, дэгдиэ тэппэтин, силис сыыйбатын, силби килиппэтин. Хайдыбат тириллэн, халыйбат хааннаах, хампарыйбат хатан болгуо уҥуохтан, тобуллубат тириилэн, тохтубат хааннан, тостубат уҥуохтан, уоттаах харахтаах утарбатын, сытыы тыллаах сынтара эппэтин, хатан харахтаах хабары көрбөтүн, муннук бөҕө киэнин, модьу күүстээҕин, будьур баттаҕынан, буулаҕа лыксыыр моонньулааҕын, буруук тимир харыылаҕын, болгуо тимир сутуруктааҕын, муҥутуур бэртэри бурҕалдьыы курдук мускуйаҥҥын, муҥнаах буолас хайаҕа буолаҕын биэрэйэр эрэйдээх хаан аартыкка ээххин этээйэҕин. Модьу күүстээҕи, будьур баттахтааҕы, буулаҕа лыксыыр моонньулааҕын, буруук тимир харылҕааҕын, болгуо тимир сутуруктааҕын, муҥутуур бэртэри, бурҕалдьыы курдук мускуйаҥҥын, муҥнаах буолас хайаҕа, буолаҕа биэрээйэҕин, эрэйдээх хаан аартыкка ээххин этээйэҕин, иннигин биэрээйэҕин, сордоох буоласка солуобаҕын устаайаҕын, сураххын сууйтараайаҕын, суор кыыл курдук соргулаахтык сылдьар, тойон кыыл курдук дьоллоохтук сылдьар, адьырҕа кыыл курдук аҕыс сибиэт хотуҥҥа ааһа куота аатыраар, солуон кыыл курдук сураҕыран ылаар, үтүө төрүт дьонунан, үрдүк ааттаах сиринэн өҥүйэлээн сылдьаҥҥын өҥ үтүөлээхтэн, үтүө кыргыттартан, үйэлээх оҕолоруттан, хоойго сытар холооннооххун хотун ойохто булан кэлэҥҥин орто туруу дьаҕыл дойдуга, дьоллоох оргунньах ордугар аал уоту күөдьүтээр, алаһа дьиэни тирээн, аар баҕах анньан, алтан сэргэ сирэйдэн, аан дойдуну саҕалаан аймах дьону уһатан, аан дойду аймах дьонун эһэтэ буолаар. Айыыһыт хотун диэн аныгы ыччаттаргын аҕыс үйэ тухары ааттаан аһара турдуннар. Үтүө күҥҥэ уһуйдум, дьоллоох күҥҥэ туойдум. Салгын бөҕө сайбатын, холорук бөҕө хоппотун, тыал бөҕө ньылаппатын, тоҕус уоҥун туолуор диэри илэҥ атаххар бүдүһэ суох буол, кэлин атаххар кэбирэ суох буол, көрөр хараххар көйүүтэ суох буол, истэр кулгааххар эҕэтэ суох буолаар, күн өркөн бииһин көмүскэстээх, күтүр буойуна буолаар, айыы хаан аймаҕын аһыныылаах-абарыылаах, ааттаах бухатыырынан айылгылаах этиҥ. Хара кэриэс, кулгаах хомуруос, уос бырастыыта, буур таба моонньоох баһын саҕа буралҕаннаах бурасаай диэбитэ үһү. Бу кэнниттэн били хатыҥ дьабата сабыллан, эмээхсин мэлис гынан хаалла. Дьаба-дабатыгар буолан хаалла. Ити кэнниттэн үс илии үрдүгүгэ дылы гынна, имин хаана иһийдэ, үрдүк үөрүүнү үөрдэ, быһылаах били киһи тус соҕуруу диэки көтө-көтө түһүөлээтэ, көстөх холобурун үстэ. Онно манаан уурда, абыр-табыр айаннаата, сүүрэн тэбэн испитэ улуу дойдутун быһа айаннаан таҕыста. Адарай хара тыатын ааһа түстэ. Хаҥ хара тыатын хаба ортотунан кэлтэгэйдии ааһан барда. Таайбат сирин диэки тахсан барда, билбэт сирин диэки мэнээк сүүрэн барда, үлүбүөй сүүрэн испитэ үһү. Онон өрө-өтөр гыммата, хонугунан барбытын холобурдаан билбэтим, күнүнэн көрүллүбэтэҕэ өр-өтөр буолан тиийбитин өйдөөбөтөҕө үһү. Ааттаах аҕыс өрүс хотун баһа айгыллаан тиийэн, аҕыс алыныыскай хайа буоларыгар тиийэ биэрдэ. Үрүт өттүгэр өрө сүүрэн тахсан өйдүөн көрбүтэ тоҕус туйгун байҕал баһа кэлэн дурадыйа түһэр, тоҕус чочуонай хайа логлоруһан көһүннүлэр. Үрүт өттүнэн үрүҥ иэдэс өскөбөтөх, алыҥ өттүнэн сур күүдээх, супту сүүрбэтэх аҕыс мүһэллээх ат кулун, түөрт чүөчэр көмүс туйахтааҕа төбөтүгэр тахсыбатах икки атахтаах эт мэҥэтэй тыллаах, иннинэн сырайдаах элигин бэрдэ, өр дабайан тахсыбатах дьоһун туйгун туруутугар өрө дабайарга бардаҕа, тоҥ хаар курдук тобулута тэпсэн, көмүрүө чигди курдук көҥүрэтэ тирэнэн, үрүт өттүгэр аххан өрө дабайан тахсыбыта үһү. Үрүт өттүгэр тиийэн өйдүөн көрө, көрө түспүтэ, били эмээхсин тугу эппитэ диэн кирдик даҕаны, эбэкэтэ эмээхсин эппитинэн илии атына суох дьүһүннээх турар эбит. Били эппит тиитигэр тибиилээх ньилбиктээх, холоруктаах хоннохтоох, обочо дьалхаан кутуруктаах, уот эрэһэ сиэллээх, үс тутум кураҥнаах, тимир иэһэгэй түүлээх, үс былас кураҥа өрдөс хаан көҕүүлээх дьиэ аанын саҕа, дэллэҥ буурай айахтаах, тыр уһаатын, таҥнары туппут саҕа, тата буурай тыынылаах, икки көйүүлээх ойбон саҕа, уоттаах уот чолбох харахтаах, үс сиринэн мөҥүөннээх истээх, бэйэтиттэн үүммэккэ дылы сэптээх, үс былас аҥаара укураҥа, өргөҥ тимир өҥөҥстөөх ат сылгы эбит, ыарахан ыы-чаппа ыҥыырын хонсуоччутугар аҕыс садарахтаах түөрт кырыылаах тимир дөлөкүнүн кымньыы ириллэн турар эбит. Олур тимир уостугун дьэллик халлаан дьэргэлигинэн өҥө өҥнөөх дьэргээннээх тимир тэһиинэ кытта иилиллэн турар эбит. Кинини көрөн баран айаҕыттан уотунан уһуоттамахтаан ылла, муннуттан модун муустаах буурҕалары уһууталаата. Онуоха баран кэнниттэн кэхтибитэ, иннинэн чугайбата. Хаҥас иэдэһиттэн хабан ылан «Тохтоо, болҕой» диэтэ. Аналлаах аргыһыҥ иһирэх иччиҥ, уоһуннаах тойонуҥ уордан хаан Дьөһөгөйтөн утумнаан орто дьаҕыл дойдуга ох курдук туруора түһэн үөскээбит, уһугулаан аатырбыт, ордук сурарбыт онолоох иччиҥ уол дуолан бухатыыр диэн чурус көҥүм туолан, ытык ситим ситэн, ырхадьааммын туолан тиийэн кэллим. Кирис кэтэҕиҥ кэтиллээбитэ буолуо, чурустуйбут куҥуҥ туолбута буолуо, аҕыс кулукулаах, айдааннаах аартык хотуҥҥа адьарай уолун киэнин ааттаахтарын кытта анньыһа барар күнүм буолла, тоҕус кулуктаах дорхоон аартыгы тобуламмын, дьолу киэнэ, дьоһун суодал бэттэрин кытта тутуһар аакка тобулаһар күнүм буолла, үрдүк аҕа ууһунан, үтүө төрүт дьонунан өҥүйэлээн бардахпын, дьиэтин кытта ат сылгы налыс гына түстэ, икки өттүнэн битикэлэктээх 50 буут кураҥнаах бэрт тимир бэрэмэдэйин сулбу тардан ылла. Ити гынан баран муҥҥа-таҥҥа туттар муода сэбин угунна, алтаннаах саадаҕын намылыччы ыйаата, көмүстээх саадаҕын күөр алаҥкы төргүлэннэ, сүүс буттаах чомпо сүлүгэһин ииринэн кэбистэ. Ити гынан баран халдьаайытын көппүт хара улар курдук хап гына түстэ. Эниэттэн көппүт эрдэҕэс улар курдук элийэн баран түстэ, ити гынан баран торҕо уолдьугунан тоҕо салайда, соҕуруу халлаан суккуордьуһан диэки супту хайыһыннаран турда, ити гынан баран дьэллик халлаан дьэргэлгэһэ тэһииннэнэн тэгиличчи тардан барда, төрүөбүт төрүт дойдутун диэки төгүрүччү көрөн кэбистэ, иитиллибит ийэ дойдутун диэки эргиччи көрөн кэбистэ. Олоҕурбут улуу дойдутун урсуна ураанай кус куоһахтатан саҕа буолан тутаатылдыйан көһүннэ. Билиҥҥини көрөн баран сылдьар киһи сыһык тыллаах, кэбэлийэр киһи кэриэс кэпсэллээх дииллэр этэ. Барар киһи барахсан хонук болдьоһохтоох, сыл остуруоктаах буолуохтаах. Аан алаһа миччитэ арбы-сарбы хаалыаҕа, ийэ дойду миччитэ эхтэ санаан хаалыаҕа диэн тойук туойа турбута үһү. Аҕыс иилээх-саҕалаах ахталыйан үөскээбит аан ийэ дойду миччитэ, аан дархан хотун эбэм, аал уотум иччитэ, алаһа дьиэм тойоно буолбут аҕыс муһуктаах алас сыһы чиэппэрин саҕа наҕылыйан дьарбаҥнаабыт тоҕус курдуулаах моҕол ураһа саҕа суостуннаах суо хаан оһох дурдалаах күөх уоту көдьүппүт тэрим уоту тыыннаабыт күөс аннынан күндээрэн көстүбэт төлөннөөх бастаах түөрэй төбө чүүчү кыламан кырыа бытык кырыык баттах кылаҕаһан харах. Хатан Тэбиэрийэ аал уххан уотум иччитэ тойон эһэм, этэр тылбын истэн сэҥээр, туойар тойукпун тоҕус үүккэр толору истэн хаал, алдьархайдаах андаҕардаах, айдааннаах силиктээх, арҕаа халлаан анныгар олохтоох ап куруһун бииһин аймаҕын, араатар буоллаайаҕын, хоптоох хоһуулаах, куодаһыннаах куруһуннаах, хотугу халлаан түгэҕэр олохтоох хоп дьаарын бииһин, хонуксутар буолаайаҕын, иирээннээх этиһиилээх, иҥсэ обот төрдө буолбут илин халлаан, эҥэйитин иһигэр олохтоох илин эрээтинньик бииһин иҥсэлээҕин иҥэрэр буолаайаҕын, сордоох суунаҕалаах, соҕуруу халлаан суккуллар түгэҕэр олохтоох соҕотох харах сойуо тумус, соппоон дуосун бииһин сойуталаһар буолаайаҕын, өлбүт көспүн куоттараайаҕын, оттубут уоппуну булуннараайаҕын, үс сиринэн салҕаһыннаах, дьэс тэбэн атайаххынан таҥнары дапсалыйа тураар аан дойду иччитэ.